Yawg Nyiaj Npis khawv koob tua phim nyuj vais. Nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws huv tib si. Nyob rau hmo no kuv yuav los piav txog ib zaj dab neeg hais tias yawg Nyiaj Npis tua phim nyuj vais. Zaj no nws kuj yog ib zaj tshwm sim nyob rau sab Nyab Laj teb uas yav qaum teb ntag. Thiab tus uas muab zaj no tuaj nws kuj yog yawg Nyiaj Npis cov xeeb leej xeeb ntxwv tam sim no lawv tseem nyob rau yav qaum teb ntag na. Tus uas muab zaj no tuaj xyov yuav hu ua txiv ntxawm los sis hu ua tij laug thiab lauj. Nws kuj hais li no hais tias, nyob rau xyoo 1950 tawm ntawd, nyob rau sab Nyab Laj teb uas yav qaum teb nyob rau hauv lub zos Kub Toob, nyob rau xyoo 1950 ntawd, nyob rau sab Nyab Laj teb lub caij lub nyoog no kuj muaj kev tsov kev rog hnyav kawg nkaus li. Xyoo 1950 tawm ntawd kev tsov kev rog kuj yog kev tsov kev rog ntawm Meskas thiab Nyab Laj. Thaum no muaj ib tug phooj ywg uas Nyab Laj nyob rau nram nroog Has Noim, nws tuaj mus nkaum kev tsov kev rog nyob rau ntawm lub zos Kub Toob ntawm no. Lub zos Kub Toob no kuj yog ib lub me nyuam zos me me xwb, kuj nyob thaj tsam li 20 38 ntawd xwb. Ces kev tsov kev rog los kuj tuaj tsis tshua txog thiab. Tej thaum plaub tsib lub xyoo twg ces thiaj tuaj txog ib zaug. Ces tus Nyab Laj no nws txawm tuaj mus nkaum kev tsov kev rog rau ntawm lub zos no. Nws kuj tuaj mus ntaus tau phooj ywg rau ntawm yawg Nyiaj Npis lawv pab kwv tij ntawd. Tus Nyab Laj no nws kuj txawj txawj lus Hmoob ua tab ua tau thiab, txawj ntau los kuj tsis paub ntau tab sis hais ua tab ua tau yeej hais tau ua dhau li thiab. Nyob rau xyoo 1950 ntawd, ces cov tib neeg nyob rau hauv zos Kub Toob cov paub lus Nyab Laj los kuj tsis tshua coob heev. Yawg Nyiaj Npis los kuj paub tsis tshua ntau ho ntau lus Nyab Laj. Ces tus Nyab Laj no thiab yawg Nyiaj Npis lawv yeej ua phooj ua ywg noj sib hlub haus sib ce. Tus Nyab Laj no tej thaum mus tua tau tus nyuag puav qaib qus tus nyuag puav nraj xwb los yeej hu yawg Nyiaj Npis tuaj nrog nws noj li. Yawg Nyiaj Npis mus tua tau tus nyuag puav nas ntsooj xwb los yeej nqa mus faib tus Nyab Laj no noj li. Ces lawv yeej sib raug zoo thiab sib hlub kawg nkaus li. Ces thaum no twb los txog lub niag caij os, nplej ntag yawg. Lub niag caij no kuj yog lub caij yuav txog tsiab peb caug ntawd, twb yuav txog lub caij sau nplej lawm lauj. Thaum no tej thaj nplej uas xub xub cog yawg twb pib sau lawm. Ces thaum no yawg Nyiaj Npis thaj los kuj tsis tau zoo sau. Tus Nyab Laj no nws mus nrog Hmoob Hmoob nyob nyob ces nws kuj ua tau nplej teb thiab, ces nws kuj ua tau ib thaj nplej thiab. Ces thaum no nyob nyob muaj ib hnub os, yawg Nyiaj Npis txawm nyob hauv tsev xwb tsis mus dab tsi. Ces tus Nyab Laj no nws txawm tuaj nrog Nyiaj Npis tham tham tag, nws txawm hais rau Nyiaj Npis hais tias, Ub, phooj ywg lauj, kuv saib nplej los kuj tsis tau zoo sau thiab. Yog koj xav li kuv xav thiab no ces peb ob peb leeg sib yaum es peb mus yos hav zoov, tua seb puas tau tus puav tsiaj nruab nrag, tau tus puav npua teb tus puav kauv coj rau poj niam me nyuam noj. Tus Nyab Laj txawm hais li ntawd rau yawg Nyiaj Npis. Ces yawg Nyiaj Npis txawm hais tias, Yog tias koj xav tias mus yos no los kuj mus thiab. Lub niag caij no los nplej los kuj tsis tau zoo hlais thiab. Yog tias mus no ces peb txawm mus tsuag tsuag li plaub tsib hnub 10 tawm hnub ntawd peb mam rov qab los, ces los muab nplej hlais xwb. Ces thaum no yawg Nyiaj Npis thiab tus phooj ywg Nyab Laj ntawd los txawm tham li ntawd lauj. Ces yawg Nyiaj Npis txawm hais tias, Yog koj xav tias yuav mus yos hav zoov no ces kuv mus yaum tsuag tsuag seb puas tau ib ob tug nrog wb thiab, peb mus plaub leeg los tsib leeg ntawd thiaj tau luag. Ces thaum no tus Nyab Laj nws txawm rov qab los mus nyob nram nws lub tsev os. Yawg Nyiaj Npis txawm mus yaum tsuag tsuag tau yawg Nyiaj Npis ob tug kwv thiab. Ces thaum no los tau plaub leeg lawm ntag. Ces thaum no Nyiaj Npis nws txawm hais kiag nws tus tub hlob uas muaj hnub nyoog li 14 15 xyoo ntawd, mus hais kom tus Nyab Laj ntawd tuav tshuaj phom thiab kib tshuaj phom kom nkig nkuas, thiab npaj me ntsis txhuv noj, npaj daim pua pam vov thiab es lawv yuav mus yos. Ces thaum no yawg Nyiaj Npis tus tub hlob txawm khiav khiav mus hais kiag tus Nyab Laj ntawd. Ces tus Nyab Laj nws kuj npaj tsuag tsuag raws li yawg Nyiaj Npis hais. Ces thaum no lawv npaj tsuag tsuag ob hnub kiag, tuav tshuaj phom nkig nkuas, tso saum nplaim tawv mas ci nrov plwg txij qab nthav lawm ntag, nkig thiab txais zoo kawg nkaus li. Thiab npaj me ntsis txhuv noj, npaj pam vov chaw puas, es lawv tuaj mus yos lauj. Ces thaum no lawv txawm muab kev ncauj kev tuaj mus, lawv tuaj mus. Xub xub thawj lawv npaj ces lawv npaj tias lawv tuaj mus yos rau roob Twj Kum. Tod lub roob Twj Kum no los thaum xyoo 1930 ntawd. Ces cov niam cov txiv cov pog cov yawg lawv yeej tua tau twj kum nyob rau ntawm lub roob ntawd ces lawv sia npe hu tias roob twj kum. Tab sis lub roob twj kum no no ces kuj yog lub chaw uas nyob ze zog, ces yog neeg yeej mus yos coob coob ces lawv kuj tua tsiaj nruab nrag xws li kauv npua teb ces kuj muaj tsawg zog lawm. Ces thaum no lawv txawm sib tham, lawv tuaj mus yos rau lub roob Tua Cuam no na. Lub roob Tua Cuam no mas yog ib lub roob loj thiab lub hav zoov dub nciaj ncoog. Nyob puag saum ntsis roob mas nag tshauv kom si xwb. Hais txog kauv npua teb mas tsis paub hais li lub liaj nyaj liab cuam mas coob kawg nkaus li. Lub roob no cov neeg yeej mus yos thiab tab sis yeej mus sib nrhoj sib nrhav xwb rau qhov lub roob no deb kawg nkaus li. Nyob rau ntawm yog Nyiaj Npis lawv lub zos tuaj mus rau lub roob Tua Cuam no, ces kuj mus thaj tsam li ib hnub thiab ib tav su kev thiaj li txog. Tab sis lub roob twj kum no ces nws kuj nyob ze zog, ces neeg mus yos coob coob ces lawv kuj tua me kauv me npua teb tas lawm ces kuj muaj tsawg zog xwb mus tsis tshua tau tua no los mas. Ces thaum no yog Nyiaj Npis thiab yog Nyiaj Npis ob tug kwv thiab tus nyab laj no lawv txawm tias, Yog peb mus rau lub roob ze no ces ntshe yuav tua tsis tau cov tsiaj loj ntawd, ces peb txiav txim siab tuaj mus rau lub roob deb na. Ces raws li cov laus hais lub roob uas Tua Cuam no, thaum ub cov niam cov txiv los mus tua tau cuam ces lawv hu ua roob Tua Cuam no na. Lub roob no raws li lawv hais yeej muaj keeb kwm los mus, ib lub xyoo twg yuav tsum muaj ib tug tsiaj tsis nyaum, tsis yog tsiaj pom ces kuj yog phim nyuj vais los dhau lossis los nyob. Ces thaum no yog Nyiaj Npis thiab yog Nyiaj Npis ob tug kwv thiab tus nyab laj no, lawv txawm muab ncauj kev tuaj mus rau lub roob Tua Cuam lauj. Lawv tuaj mus ib hnub ib tav su, tuaj mus txog plaws lub roob Tua Cuam no. Lub roob Tua Cuam no mas tsis paub hais lub neev kauv neev npua teb mas loj laig xwb, zoo nkaus li tsiaj nyob tom zos xwb ntag. Koj tuaj txog kiag puag nram qab deg no xwb, ib hnab npua teb tsis tog quaj me mlaub ib wg puag pem hauv dej tuaj. Me liab me cuam dhia ua npoj ntws, me kauv mas tshev plhuj plhej plhuj plhej puag pem ntsis roob tuaj. Saib cov kev uas tib neeg mus yos yeej ntxias qub qub thaj tsam li ib lub xyoo, ob lub xyoo thiaj muaj neeg mus txog ib zaug xwb. Hniav txuas hniav riam yeej ntxias qub qub kawg nkaus li. Ces thaum ntawd lawv txawm tuaj mus txog ntua rau ntawm lub roob Tua Cuam no, lawv txawm mus nrhiav tsuag tsuag chaw pw no, lawv txawm mus taug kiag ib tug kwj deg mus deb thaj tsam li ib xuab moos kev, ces mus txog rau puag pem hauv hav. Rab kwj deg no mus txog rau pem muaj ib qhov chaw tiaj zog, thiab muaj muaj nplooj tsawb, muaj muaj pob tsawb liab. Pob tsawb liab ces yeej pom nas hoob twm nas txheeb hauv zib tsab mas dhia rig rig reg reg quaj plig plig pleg pleg rau ub rau no li. Lawv mus txog rau ntawd ces kuj tiaj zog, kuj zoo ua lub tsev pheeb suab thiab kuj zoo tuam chaw pw. Ces Nyiaj Npis txawm hais tias, Ub, peb tuaj txog qhov no lawm, saib los txog neev kauv neev npua teb ces yeej tsuj loj laig tshiab tshais taug kwj deg li. Ces Nyiaj Npis txawm tias, Ub, yog li ntawd peb txog qhov no lawm ces peb txawm ua chaw pw rau ntawm no, ces peb mus yos ib ncig rau ntawm tej roob tej hav no xwb. Kuv xav tias kauv thiab npua teb mas yeej muaj lawm, vim rau qhov tias saib cov neev npua teb cov neev kauv no tsis yog tsawg li, tsuj qub qub tshiab tshiab los muaj, da hawv, av nro nplig, nyuam qhuav sawv tsees khiav los yeej pom. Ces thaum no lawv txawm ua chaw pw rau ntawd lauj, lawv txawm npaj tsuag tsuag tsev pheeb suab, txiav tsuag tsuag xyoob los khaum chaw pw. Ces thaum no lawv khaum tsuag tsuag ua thiab ua tsuag tsuag tau lub tsev pheeb suab lawm. Ces yog Nyiaj Npis ob tug kwv ntawd txawm nqa kiag phom thiab mus tua nas hoob twm hauv zib tsawb. Ces Nyiaj Npis yeej hais rau lawv hais tias, Peb tuaj deb deb li no mas txwv tsis pub rauv taws thaum uas hnub yuav poob ntawd, tsis pub luag taws luag khaub luag tsuag kig kig kaug kaug, tsis pub hlawv nas, tsis pub ci khauj khaum. Tej yam no kuv xav kom peb ua tau thiab nej mloog kuv hais. Nyiaj Npis txawm hais li ntawd. Ces thaum no lawv txawm li ntawd xwb. Ces Nyiaj Npis ob tug kwv ntawd txawm nqa kiag phom thiab mus tib pliag xwb, nqa kiag tau plaub tsib tug hoob twm thiab tau ob tug qaib qus. Yog Nyiaj Npis thiab tus nyab laj nkawd ces yog ob tug neeg uas tsis muaj hnub nyoog zog, tab sis yog Nyiaj Npis yog tus muaj hnub nyoog dua tag nrho lawv pab ntawd. Yog Nyiaj Npis kuj muaj hnub nyoog li 40 mus rau 50 xyoo ntawd lawm. Dua li cov ces kuj yog 30 ntau xyoo ntawd xwb. Tus nyab laj los kuj muaj 40 ntau xyoo ntawd xwb. Ces Nyiaj Npis txawm hais li ntawd rau lawv tag, ces thaum no yog Nyiaj Npis ob tug kwv kuj tua tau hooj twm thiab tua tau qaib qus los. Ces Nyiaj Npis txawm hais tias ob tug hooj twm ces rhaub dej kub los hlab, qaib qus los kuj hlab xwb tsis pub hlawv. Tej quav nas ntawd los khawb qhov faus xwb tsis pub muab pov qhov cub li. Ces hmo no lawv ua tsuag tsuag hmo no tag, tag kis ntawd sawv ntxov, lawv tseem sawv ntxov ntxov mus yos thiab mus nrhiav seb puas pom npua teb dag hawv, puas pom npua teb los haus dej qhov twg, puas pom npua teb los noj txiv. Ces thaum no yog Nyiaj Npis ob tug kwv txawm mus ua ke, yog Nyiaj Npis thiab tus nyab laj ntawd nkawd txawm mus ua ke. Ces Nyiaj Npis ob tug kwv kuj mus pom tau ib tsob ntoo mas npua teb noj txiv. Cov txiv npua teb noj ntawd ces lawv hu tias txiv qhib lossis yog txiv qiag no xwb kuj nco tau tsis zoo lawm. Ces npua teb noj mas tsis paub hais li lub kev mas lwj nphoob xwb, kab mas dub lug, neev loj neev me los muaj, zoo nkaus li npua tom zos cov neev uas tsuj muaj kab no ntag. Ces Nyiaj Npis ob tug kwv txawm saib tsuag tsuag ib ncig ntawd, muaj ntoo siab zog nkawd txawm mus txua tsuag tsuag tau ib lub txaj. Hmo no yuav npaj tuaj zos, yuav npaj tuaj tua ntag lauj. Ces Nyiaj Npis thiab tus nyab laj nkawd txawm mus nrhiav tau ib lub hawv npua teb kuj dav dav thiab los haus haus, neev tshiab tshiab qub qub los muaj. Ces hmo no lawv nyias nrhiav nyias tau chaw tas os, yog Nyiaj Npis thiab tus nyab laj nkawd txawm mus zov poom, ho Nyiaj Npis ob tug kwv ces mus zov npua teb noj txiv na. Ces hmo no lawv mus zov zov twb txog yam ib tag hmo ntawd, ces txawm hnov ib phom nrov pag no pem tuaj. Ces Nyiaj Npis tias, Ub, yog kuv ob tug kwv tua npua teb pob, txawm li ntawd. Ces thaum no kuj yog Nyiaj Npis ob tug kwv tua, ces kuj tua tau ib tug npua teb thaj tsam li 5 cheej rau 6 cheej ntawd. Ces hmo no yog Nyiaj Npis thiab tus nyab laj nkawd zov ib hmo los tsis pom npua teb los li. Ces tag kis sawv ntxov ntawd ces Nyiaj Npis tus ob tug kwv txawm muab niag npua teb ntawd nog thiab muab xyoob chob rau plaws ob niag kwv siav voj siav vi los. Ces hnub no lawv txawm muab tus npua teb ntawd tseev tsuag tsuag thiab muab hlais tsuag tsuag coj los qhav. Ces thaum no twb los txog yav yuav los tsaus ntuj twb thaj tsam li 4 moos ntawd. Ces Nyiaj Npis tus niag kwv ntawd txawm tias, Ab, twb tsaus ntuj li no thiab ces kuv lam nqa rab nyuag phom thiab es nej zov nej rau taws qha cov nqaij no, es kuv mus tua seb puas tau ob tug hooj twm lossis tau tus npua qaib qus rau peb ua hmo xwb. Cov nqaij npua teb no ces peb tseg cia ris mus tsev rau poj niam me nyuam noj, nws txawm hais li ntawd. Ces nws txawm taug niag kwj ha kwj deg txias dej lub laub laub ntawd. Ces nws txawm mus mus ces kuj tua tau ob niag hooj twm thiab ntes tau ob niag khau khaum thiab nqa los. Tab sis ntes tau ob niag khau khaum ces nws tsis qhia lawm li, nws txawm muab tso rau hauv nws niag hnab tsho ntawd. Ces ib pliag los txog nws txawm nqa ob niag hooj twm los pov rau ntawd. Ces nws txawm hais tus nyab laj no rhaub dej los hlab ob niag nas ntawd muab plhov es lawv ua hmo. Ces thaum no lawv tab tom ua ua hmo, rhaub rhaub dej ntawd. Tus nyab laj rhaub tau dej kub lawm ces txawm coj los hlab ob niag nas ntawd, tus nyab laj tseem zaum ntawm ib sab qhov cub ntawd dob dob ob niag nas. Ces Nyiaj Npis tus kwv no txawm lauj ob niag khau khaum hnab tsho los pov rau qhov cub. Ces thaum no tib pliag xwb os, thaj tsam li ib ob nas this ntawd xwb, ua cas hnov tsw quaj nyiaj ntxiag, tsw khau khaum ntxiag lauj. Ces Nyiaj Npis hais kiag tias, Ua ib no dab tsi cas tsuas mus tsw txawv luaj li? Nyiaj Npis txawm hais li ntawd. Ces Nyiaj Npis nws kwv tias, Ab, kuv ci khau khaum noj xwb a. Txawm hais li ntawd lauj, yog Nyiaj Npis tsuj tsuj tsuj, lauj kiag hlib kiag ob tug khau khaum na. Nyiaj Npis txawm hais li ntawd. Ces Nyiaj Npis tus kwv txawm tias, Ab, tos ib pliag siav tso a. Txawm hais li ntawd. Ces Nyiaj Npis thiaj li muab kiag pas los hlib kiag ob tug khau khaum ntawd. Ces thaum no ces niag pas khau khaum tsw kuj hnyiab ntau, tsw hiav ntxiag thoob plaws lub hav zoov ntawd lauj. Ces thaum no Nyiaj Npis txawm hais tias, Ub, kuv twb hais nej tag lawm ne, tsis pub hlawv ub hlawv no, tsis pub ci tej ub tej no tsw tsw no ne, ces nej tsis mloog kuv hais li. Nyiaj Npis txawm hais li ntawd Nyiaj Npis nws kwv. Ces Nyiaj Npis nws kwv tias, Ntshai dab tsi na, phom nyob ntawm yus tes na, muaj dab tsi los ces nrov pag rau xwb, zaub tag nrho xwb mos. Txawm hais li ntawd rau niag nyab laj. Ces niag nyab laj tseem tab tom plhov plhov ob niag nas, nyab laj txawm tias, Aw, aw, aw no luag luag xwb. Ces thaum no tus nyab laj tab tom plhov plhov ob niag nas ntawm qhov cub ntawd. Ces Nyiaj Npis niam kwv txawm hlib ob niag kaub khaum los noj muaj npaj muaj npaj ntawd. Cas thaum no cua txawm fiv lawm os. Lub ntuj zoo nkaus li pib tsaus zuj zus, zoo nkaus li txawm poob nas tub taub tub taub lauj. Tib pliag xwb cua mas fiv lawm, tshuab mas tej ntoo ntawd mas ua zog koog ua zog koog vij vij voog voog li. Ces niag Nyab Laj txawm tias, Ub, yuav los nag sub. Nyab Laj txawm ua vij ua voog los saum cov nqaij npua teb ntawd pov kib kib kaug kaug rau pem lub tsev teb li. Tib pliag thaj tsam li plaub tsib nas this xwb, zoo nkaus li npua teb sib tog ib ib wb wb tau kwj ha tuaj ntag lauj. Ces Nyiaj Npis niam kwv tias, Ub, npua teb sib tog. Khawj nkaus phom nqa nkaus teeb yuav mus tso no. Nyiaj Npis txawm tias, Tsum na, tsum na, tsis zoo mus na. Nyiaj Npis txawm hais li ntawd. Tib pliag xwb zoo nkaus li nees heev os, hij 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 pem roob tuaj lauj. Dhau plaws lub suab nees heev os, txawm sis zoo nkaus li maum npua sib tog mas quaj eb eb eb. Koj mloog mas zoo nkaus li quaj tom kwj ha tuaj, pw kiag hauv av mloog mas zoo nkaus li quaj kiag pem pem lub qaum tsev pheeb suab xwb. Ces thaum no nag yeej poob tij tij tauj tauj os, cua mas tshuab fiv lawm ua lawv lub tsev pheeb suab ntawd mas tshua yaws tshua yaws xwb. Tej tau khaub tog tsua nyob nyob tib pliag poob nrov tsuag no tom tej los muaj. Ces thaum no Nyiaj Npis tus kwv txawm tias, Ub, cas cua mus hlob luaj li, ntuj los nag sub. Ub, li no ces ib pliag peb tsev pheeb suab ya los as, nws txawm hais li ntawd. Ces Nyiaj Npis txawm hais tias, Kuv twb hais nej ne, hais tias tsis txhob ci ub ci no, tsis txhob ua tej yam tsis tshua zoo nkauj, tsis tshua raug ntsej raug muag no ne. Nyiaj Npis txawm hais li ntawd. Ces thaum no tib pliag xwb ua cas txawm hnov ib lub suab zoo li nyuam aub quaj quaj txuj txwv txuj txwv txuj txwv tom kwj ha tuaj ntag lauj. Cua mas fiv hlo xwb, ua lawv lub qhov cub ntawd mas cov nplaim taws mas puab luab puab luab tib nkaus av tib nkaus av ntag lauj. Ces thaum no yog Nyiaj Npis paub kiag lawm, yog Nyiaj Npis thiaj lauj kiag nws lub txwv. Thaum ntawd yog Nyiaj Npis yeej muaj ib txig nyuj, txig no txig nyuj tooj os. Yog Nyiaj Npis zaum kiag qua tes qua taw rau pem lub tsev pheeb suab, Nyiaj Npis txawm hais kiag Nyiaj Npis ob tug kwv thiab tus Nyab Laj no hais tias, Nej los zaum pem kuv nraub qaum no na, txwv tsis pub nej nyob ntawm kuv xub ntiag. Yog nej nyob ntawm kuv xub ntiag muaj teeb meem dab tsi, kuv yuav tiv thaiv tsis tau nej. Nej nyob ntawm kuv xub ntiag, kuv yuav npas thiab pab tsis tau nej na. Nyiaj Npis txawm hais li ntawd. Ces thaum ntawd lawv txawm los mus nyob kiag pem Nyiaj Npis nraub qaum. Nyiaj Npis txawm zaum qua tes qua taw lauj kiag lub txwv los saib Nyiaj Npis txheev txheev dab tsi, ua cas tos nco xwb pom ib txig nyuj tooj daj ya nrov les mus. Ua cas tib pliag xwb no mas zoo nkaus li nyuj sib nraus los sis tsis yog zoo nkaus li dab tsi sib ntaus sib tua lauj, pib pib poob poob mas tib pliag mas nkij nkij nkuaj nkuaj puag pem hauv roob. Qua tej niag suab mas zoo nkaus li nees los tsis yog, zoo nkaus li npua los tsis yog npua lauj. Tib pliag ces zoo nkaus li quaj quaj qi qi qw qw zoo nkaus li sib ntaus npib npib npoob npoob mas dua puag nram kwj ha. Ces thaum no yog Nyiaj Npis mas yeej tawm fwj lug txheev nws cov khawv koob tawm tag tas zog li os. Tib pliag xwb yog Nyiaj Npis txig nyuj tooj ntawd ya nrov les rov qab los saib kiag, txig nyuj tooj ntawd kub mas tawg tag. Yog Nyiaj Npis tias, Hu, li no mas tsis qoom, li no mas tsis qoom xwb lawm lauj. Yog Nyiaj Npis txawm hais kiag Nyiaj Npis tus kwv hais tias mus phua kiag daim xyoob ntawd los thiab tsuaj tsuaj ob tug nyuj ncau rau nws. Thaum no Nyiaj Npis tus kwv txawm mus muab kiag daim xyoob phua tsuaj tsuaj ncau. No ob tug kwv yeej txawj txawj hiab nyuj ncau ntawd, thiab tsuaj tsuaj tau ob tug nyuj ncau cev kiag rau Nyiaj Npis. Yog Nyiaj Npis muab txawb kiag ntawm yog Nyiaj Npis xub ntiag, txheev tsuaj tsuaj khawv koob, ua cas ob tug nyuj ntawd cia li cig liab ploog os, zoo nkaus li muaj sia ntag lauj. Ya nrov les nrov voog mus lawm, ua cas tib pliag xwb hnov ib lub suab quaj mas tsis paub hais li lauj, quaj puag pem ntsis roob, quaj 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 pem ntsis roob os, ib pliag quaj quaj puag nram kwj ha tuaj. Ces thaum no yog Nyiaj Npis mas tawm fwj lug xwb ntag. Ces tib pliag thaj tsam li 5 mus rau 6 nas this ntawd, lub suab quaj quaj ntawd txawm mus ntsiag rau puag nram qab kwj ha lawm. Ces thaum no zoo nkaus li cua kuj pib tus zog, lub hli txawm pib tawm tuaj pom tej kab tsaus ntuj ntawd ya liab vog rau rau no. Tib pliag xwb yog niag npis txig nyuj ncauj ntawd ya rov les los txog liab ploog poob nthav ntawm yog niag npis xub ntiag. Saib kiag txig nyuj ncauj ntawd los ntshav liab vog xwb. Ces thaum no yog npis xav hais tias, li no mas qoom xwm lawm los. Tus tsiaj phem no kuv yeej paub hais tias nws nyob qhov no. Thaum kuv hais nej hais tias peb tuaj tsis txhob ua tej yam saib tsis taus, tsis txhob ua tej yam raug tsis raug ntsej raug muag los ntshai tsam muaj tej yam no tiag. Yog npis xav hais li ntawd, ces lawv txawm hais tias es yog tsiaj dab tsi? Yog npis kuj tias ab, tsis yog tsiaj dab tsi, tsis yog ib nyuag tus tsiaj tham ma das, tsiaj lawv hu tias phim nyuj vais, tab sis tus no nws kuj tsis heev ho ntau, kuj zoo rau qhov kuv paub tej khawv koob no thiab. Tus no kuj tsis nyaum ho ntau, tab sis raws li kuv xav npaj tau nws tuag lawm na. Yog npis txawm hais li ntawd rau lawv. Ces thaum no lub ntuj txawm pib kaj os, lub ntuj hnub qub dawb vog, kab tsaus ntuj ya liab vog rau ub rau no. Thaum no lawv txawm pw os, pw ib hmos ntsiag to tsis muaj dab tsi. Ces thaum no lawv kuj tua tau npua teb thiab kuj tua tau qaib qus thiab tua tau tug puas kauv ces lawv txawm los mus tsev lauj. Ces zaj me dab neeg hais tias yog Nyiaj Npis khawv koob tua phim nyuj vais, kuv piav los xaus li no xwb. Tej zaum kuv piav tsis muaj caj tsis muaj ces, yuav tsis muaj tej qho txaus txaus ntshai, thiab piav twb tsis txhij tsis txhua tsis ntxaws li tus txiv ntxawm lossis tus tij laug no koj sau tuaj, los thov koj zam lub txim thiab. Kuv vam thiab cia siab tias nej yuav txhawb nqa kuv thaum nej mloog tag lawm. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus mloog kuv zaj dab neeg. Peb mam sib ntsib dua.